Yietc dauh mienh naaiv aav lamh nzuonx seix. Jiem Lorqc Hungh ninh juix bun mbuo buo zeiv sou ndaangc. Mv baac aeqv, mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi yie gorngv diuc loz-hnoi gouv. Loz-hnoi Yiem Lorqc Hungh juix buo zeiv sou bun mbuo ndaangc. Liuz ninh cingx daaih zorqv mbuo nyei wuonh mbaeqv njiec yiemh gen naaic mingh sienh zuiz nyei gouv. Mienh gorngv loz-hnoi mv bei duqv haaix norm ziangh hoc nyei. Maaih hnoi naaic Yiem Lorqc Hungh bun yiem baeng zorqv mienh daic mingh wuov buoqv wuonh mbaeqv wuov dorh mingh sienh zuiz. Haaix dauh mv baac saauc daic mingh naaic Yiem Lorqc Hungh ninh daaih zorqv wuonh mbaeqv dorh njiec ninh nyei dorngx wuov mingh sienh zuiz aqv. M'hnoi naaic se maaih mienh daic camv nyei. Yiem Lorqc Hungh yietc zorqv duqv wuonh mbaeqv mingh an jienv naaic camv nyei wuonx jienv naaic, zuqc dauh zuqc dauh sienh zuiz naaic jienv mingh. Maaih dauh ong naaic ninh gox lorqc, ziangh duqv gox haic aqv. Mv baac aeqv, ninh hnyouv mv nqaai. Ninh haiz ga'sie naaic Yiem Lorqc Hungh zorqv ninh nyei wuonh mbaeqv mingh, ninh cingx daaih zuqc daic. Ninh gorngv mbuox Yiem Lorqc Hungh, ninh youc maaih taux buo nyungc gong ninh zoux mv gaengh nzoih. Zoux haaix nyungc aeqv, Yiem Lorqc Hungh zorqv ninh mingh, Yiem Lorqc Hungh yaac mv mbuox ninh ndaangc. Mbuox ninh ndaangc nor, ninh zoux ninh deix buo nyungc gong naaic sung liuz ninh maanc daaih mingh wuov hitv wuov, ninh yaac mv korv-fiqv seix zaangc aqv. Mv baac aeqv, nqemh naaic Yiem Lorqc Hungh mv mbuox ninh ndaangc. Ninh mv gaengh zoux mv gaengh nzoih ninh nyei buo nyungc gong wuov. Yiem Lorqc Hungh zorqv ninh mingh, ninh se haiz hnyouv mv nqaai nor. Yiem Lorqc Hungh yaac qiex jiez loh, nzuei njiec wuov ndaauv dieh naaic jamx dangh nor. Yiem Lorqc Hungh cingx daaih gorngv, Yiem daaih ka'loqv juix buo zeiv sou bun meih ndaangc nyei aqv. Meih fungc gorngv yie mv mbuox meih ndaangc nor? M'dauh ong naaic ninh daaih gueic jienv naaic njuonv njuonv nyei. Yie wuov ninh gengh se mv buatc jiex buo zeiv sou, mv bei duqv Yiem Lorqc Hungh ziangh haaix juix bun ninh. Ninh yaac m'daaih mv zipv duqv lorqc nor. Yiem Lorqc Hungh gorngv se ninh daaih juix bun taux nyei aqv. M'dauh ong ganh mv hiuv duqv hnangv nor. Dauh ong ninh gorngv se aav, ninh gengh se gengh mv duqv aac. Ninh gorngv zien zien nyei, ninh daaih ziangh seix naaic ninh daaih zipv mv duqv Yiem Lorqc Hungh, Yiem Lorqc Hungh nyei sou lorqc nor. Yiem Lorqc Hungh gorngv se gengh, meih naaic nyei gengh borqv haic nyei. Aav, meih naaic gengh borqv haic, mv hiuv nor yie gorngv mbuox meih nor. Ninh cingx daaih naaic gaax m'dauh ong, ziangh seix wuov m'dauh ong haaix norm ziangh hoc zuqc zaengx nyaah, ninh nyei nyaah mun mingh liuz aengx zuqc baeng guangc mingh tiuv yietc zaengx jienv siang-nyaah an jienv nor. Dauh ong ninh gorngv se, o, wuov ninh yiem 38 wuov hnyangx ninh nyei nyaah mun, mun gau se gengh yaac m'daaih ngaih mv duqv, diev mv duqv. Duqv i hnyangx naaic taux 40 hnyangx wuov hnyangx wuov, ninh ngaih mv duqv, ninh cingx daaih zuqc baeng ninh nyei zien nyaah guangc mingh, zuqc zaengx jienv jaav nyei nyaah naaic an jienv naaic nyanc hnaangx nor. Yiem Lorqc Hungh gorngv, o, zeiz loh. Naaic se da'yietv wuov zeiv sou yie juix bun meih, bun meih hiuv duqv ziangh mienh yiem seix zaangc naaiv se oix zuqc fiou longx yiemh gong. Meih m'daaih mv hiuv duqv hnangv naaic. Meih m'daaih ga'laaic se ziangh mienh naaiv haaix dauh zungv daaih zuqc haih butv baengc nyei nor. Meih m'daaih mv haih fiou yiemh gong. Yie juix sou bun meih hnangv naaic loh, mv baac aeqv, meih zouv yaac m'daaih hnangv mv hiuv nor hnangv. M'dauh ong cingx daaih aengx gueic jienv naaic njuonv njuonv nyei aengx naaic. Mv nyungc se daauh zeiv sou dongh naaic, ninh yaac m'daaih mv hiuv. Hnangv naaic se tov yiem hungh gorngv mbuox ninh, da'nyeic zeiv sou wuov haaix norm ziangh hoc zueiz bun ninh nor. Yiem lorqc hungh cingx daaih gorngv wuov, naaic gaax m'dauh ong naaic se haaix norm ziangh hoc m'dauh ong zuqc dangh muoz-ziux, haaix norm ziangh hoc naaiv m'dauh ong mangc mv zien wuov ndau, m'dauh ong zuqc dangh muoz-ziux nor. M'dauh ong ninh jangx jangx dangh nor, ninh cingx daaih gorngv, O, yiem ninh duqv 45 hnyangx wuov, ninh nyei m'zing daaih mangc mv nangc buatc laamh. Da'yietv naaiv se gorngv taux kuaai sou daaih doqc nor, naaic ninh daaih zieqv mv duqv nzaangc. Daaih mangc mv buatc nzaangc lorqc, mangc ndau nzaangc daaih buatc lamh lamh hnangv, mangc mv zien. Mv duqv aeqv, ninh yaac daaih zuqc dangh jienv muoz-ziux cingx daaih mangc duqv buatc nzaangc hnangv nor. Yiem lorqc hungh cingx daaih gorngv, Oc, zeiz loqv. M'daaih dongh naaic loqv da'nyeic zeiv sou se yie bun meih hiuv duqv ziangh mienh yiem seix naaiv se haaix dauh mv baac m'daaih haih gox nyei. Yie mbuox ndaangc meih nyei, meih ganh mv hiuv hnangv nor. M'dauh ong naaic ninh cingx daaih aengx gueic jienv naaic njuonv njuonv nyei. Ninh cingx daaih hnamv tong hnangv naaic daaih, O, nyungc se hiuv duqv da'yietv wuov zeiv sou, da'nyeic wuov zeiv sou se yiem lorqc hungh juix bun ninh hnangv naaic. Mv nyungc se tov naaic yiem lorqc hungh, ninh nyei da'faam wuov zeiv sou wuov hnangv haaix nor nor. Yiem lorqc hungh cingx daaih gorngv, naaic gaax m'dauh ong naaic ninh nyei auv haaix norm ziangh hoc daic. M'dauh ong naaic ninh gorngv se, O, ninh nyei auv wuov se yaac m'daaih dongh doix jienv m'dauh ong naaic ninh buangh 60 hnyangx wuov, ninh heuc mienh daaih gan ninh zuoqc wuonh, heuc mienh muoz daaih naaic hopv diuv camv nyei, daaih naaic gan ninh zuoqc wuonh borqv maengc nyanc hnaangx. Mienh yiem naaic camv nyei nyanc hnaangx yaac njien-youh a'heiv nyei, lomh nzoih se yaac nauc nyinc haic nyei. Ninh nyei auv naaic se ba'laqc a'heiv haic. O, liemh zeih tamv cuotv qiex daaih, ziangh zuqc wuov daic nziouv hnangv naaic mingh. Liemh zeih tamv cuotv qiex, baanx faaux baanx njiec nyei, mangc buatc se gengh kouv haic, korv-lienh haic nyei oc nor. Dauh ong naaic ninh yaac bitc gorngv, yaac bitc jangx zuqc ninh nyei auv daic nziouv daic duqv kouv haic. Ninh korv-lienh haic, ninh se yietc sic yiem naaic gorngv yietc sic wuom-mueic cuotv aqv. Ninh gorngv mbuox yiem lorqc hungh ninh gengh se korv-lienh ninh nyei auv haic nyei nor. Ninh nyei auv naaic se yietc seix mienh zoux kouv, mv maaih ziangh hoc norm hitv kuonx, mv maaih ziangh hoc dingh, mv gaengh duqv njien-youh baengh orn, yaac kov loqv zuqc daic nziouv nyei aqv. M'dauh ong yietc bieqc gorngv, yietc bieqc hnyouv mun, ndongc haaix nyei nyiemv mv haih dingh aqv. Norm ziangh hoc naaic se yiem lorqc hungh muangx dauh ong gorngv baac mingh aqv. Yiem lorqc hungh naaic daaih zueiz jienv ninh nyei dinc hlaax hlaax nyei jatv, jatv baac mingh ninh cingx daaih gorngv, M'daaih dongh naaic loqv. Da'faam wuov zeiv sou naaic yie juix bun meih se dongh naaic loqv. Ih zanc meih hiuv duqv aqv fai se mv gaengh nor? Yiem lorqc hungh yaac aengx gorngv, yiem naaic yiem lorqc hungh sienh zuiz naaic se mv maaih gorngv sienh heng fai se sienh hieh. Gan jienv mbuo yangh seix naaiv, gan jienv mbuo nyei yiemh gong fiou duqv zingx fai se mv zingx, heng fai se hieh naaic m'daaih zuqc ngaih gan jienv wuov mingh hnangv. Mbuo yangh seix naaiv zoux longx zoux ciouv naaic mbuo nyei heuc yaac m'daaih hiuv nyei lorqc. Mbuo zoux longx zoux ciouv naaiv, bingx duqv jienv ga'nyiec nyei mienh mv baac aengx bingx mv jienv mbuo ganh nyei heuc. Yiem Lorqc Hungh gorngv hnangv naaic liuz, ninh cingx daaih bun ninh nyei yiemh baeng naaic mingh gaeng ninh mbuo nyei gong pin gingx dorh daaih naaic, gan naaic buoqv wuonh mbaeqv naaic ziux zuiz maah. O, laaix mbuo gaeng duqv norm gingx daaih njangv junh wuov, ndongc haaix nyei hlo dorh daaih taapv jienv ndau, tingx ga'hlen naaic, heuc mv dauh ong mingh souv jienv naaic ziux mv dauh ong nyei zuiz ndaangc. O, dauh ong sorc siuv souv jienv naaic aqv. Norm gingx naaic ziux zuqc se daaih mangc jienv mv dauh ong naaiv yiem cuotv seix daaih wuov, ninh daaih zoux haaix nyungc naaiv, zoux longx zoux ciouv daaih se hinc cuotv norm gingx nzengc daaih loh. M'daaih mangc jienv longx-longx ninh longx ciouv naaic yiem cuotv seix taux gox daic naaiv m'daaih mangc jienv yiem nzoih naaic aqv, oix nzaeng zuqc yaac m'daaih nzaeng mv duqv aqv. Longx yaac m'daaih yiem naaic, ciouv yaac m'daaih yiem naaic aqv. Ziux norm gingx cingx daaih buatc cuotv mv dauh ong nyei zuiz daaih. Yiem Lorqc Hungh cingx daaih gorngv mv dauh ong naaiv se ziangh seix wuov yaac jienh cin haic, hnamv zornc zinh zornc nyaanh camv haic nyei daaih bun gu'nguaaz. Mv baac aeqv, mv dauh ong naaiv se zoux zinh zoux nyaanh naaic yaac mv zeiz gorngv mingh nimc mienh nyei fai se mingh caangv mienh nyei, yaac mv zeiz gorngv se mingh nduov mienh nyei lorqc. Ninh ganh longc ninh nyei qaqv zoux daaih hnangv. Ninh ganh dorh ninh nyei hatc, dorh ninh nyei wuom-mueic mingh yietc, mingh div yietc daaih hnangv. Mv baac aeqv, mv dauh ong naaiv se heuc hepc haic nyei, ninh zoux duqv mbu'ziex naaic ninh ganh siou jienv, ninh ganh longc, ninh ganh liouh jienv bun ninh nyei gu'nguaaz fu'jueiv hnangv. O, naaic ninh mv haih hnamv aqv. Wuov ndau maaih mienh jomc mienh naaic ninh siev mv duqv tengx. Maaih mienh kuonx naanh mienh naaic ninh yaac siev mv duqv tengx. Zorc duqv zinh nyaanh camv haic nyei maah, mv baac aeqv, ninh daaih bingx jienv siev mv duqv dorh mingh bun suiz hungh jaa. Naaiv se mbuo zoux duqv benx, zoux duqv butv zoih naaiv mbuo oix zuqc bun suiz hungh jaa. La'buo dorh deix suiz naaic dorh mingh tengx ndau wuov mienh jomc mienh. Ih zanc mv dauh ong naaiv ninh daaih bingx nzengc nyei loh, siev mv duqv cuotv yietc kuaaiv suiz aqv. Weic hnangv naaic se dorh mv dauh ong mingh wuonx jienv naaic ga'ndiev yiem Lorqc Hungh nyei loh naaic aqv. Dorh mingh wuonx jienv naaic se ninh jaang nqaatv nor, bun wuom-mbueic hopv. Ninh juangv nor naaic m'daaih se zorqv cin, mouc cin mouc matc nyei nzuqc daaih gaatv ninh nyei orv, bun ninh ngaih mv duqv diev mv hingh nyei nor. Gorngv baac aeqv, daaih yiemh baeng naaic la'buo daaih nanv jienv hieh cang. O, yietc diuh cang mv baac aeqv, i buoz caax daaih nziaamv nziaamv wuov, yietc siangx baqv jienv m'dauh ong naaic nyei sin zaangc, sueih binc nziaamv la'louc nyei cuotv. Ngauv ngauv nyei heuc mv baac la'buo daaih dorh jienv njiec ga'ndiev loh mingh an jienv aqv. Dorh mingh wuonx jienv naaic yiem Lorqc Hungh nyei loh wuonc zuiz. Daaih zuqc ngaih zuiz yiem naaic ngaih kouv taux haaix norm ziangh hoc, la'buo wuonc zuiz jauv nzengc naaiv mbuo yangh seix nyei yiemh gong nyei zuiz wuov, cingx daaih duqv torqv saeng cuotv deix nyei seix nor, nyungc yaac daaih torqv saeng aqv. Haaix dauh nyei zuiz hieh haic nor, nyungc daaih yaac mv duqv torqv saeng. Yietc liuz yietc seix yiem naaic wuonx jienv. Liuz taux da'nyeic dauh, maaih dauh houh saeng dorn yaac daaih yiemh baeng dorn naaic mingh taux mingh gueic jienv naaic. M'dauh dorn ninh gorngv mbuox yiem Lorqc Hungh, O, ninh se yaac daaih lunx nyei hnangv. Ninh nyei nyaah yaac mv gaengh nquaqv. Ninh nyei m'zing zungv yaac mv gaengh mbuov. Ninh nyei diex maac zungv yaac aengx yiem longx nyei hnangv. Ninh se yaac m'daaih lunx nyei hnangv. Zoux haaix nyungc aeqv, yiem lorqc hungh naaic juix sou bun wuov dauh ong nyei, yaac mv juix sou bun ninh nor. Ninh nqemh yiem lorqc hungh nyei hnyouv mv baengh. Maaih deix yaac juix sou mbuox ndaangc, ninh yaac mv duqv sou. Yiem lorqc hungh cingx daaih hlaax hlaax nyei jatv. Yiem lorqc hungh ga'sie ninh zungv yaac m'daaih juix sou bun wuov dauh dorn yaac lorqc. Wuov dauh dorn ganh mv hiuv duqv hnangv. Wuov dauh dorn naaic ninh daaih zipv duqv sou nyei, mv baac wuov dauh dorn ninh mv hiuv hnangv nor. Wuov dauh dorn ninh gorngv ninh gengh se mv zipv duqv aac, ninh mv buatc jiex hnangv yiem lorqc hungh gorngv juix sou wuov nor aac. Yiem lorqc hungh gorngv, Aav, meih naaic se gengh ga'naaiv borqv naaiv. Yie juix sou bun mbuo baamh gen mienh naaic se mv zeiz gorngv dauh dauh hnangv dauh dauh aac. Meih ga'naaiv se yie aengx juix sou hnangv jienv ndaangc meih buatc yie gorngv bun wuov dauh ong wuov nor. Mv zeiz hnangv naaic aac. Yietc dauh yie juix yietc buonv sou lengh, yietc dauh yie juix yietc nyungc sou. Meih muangx longx mbuo, meih muangx longx meih nyei sou, yie juix bun meih haaix norm ziangh hoc meih hiuv aqv. Meih nyei maaih dauh gu'nguaaz-sieqv muoc mv zeiz, ninh daic nziouv nyei mv zeiz, ninh daic haaix norm ziangh hoc meih gorngv yie muangx gaax nor. M'dauh dorn naaic ninh ziouc gorngv, Ov, gengh zeiz nyei. M'dauh dorn naaic ninh ziangh duqv 10 hnyangx wuov hitv wuov, ninh maaih dauh gu'nguaaz-sieqv muoc, hlo deix aqv, duqv 5 hnyangx aqv. M'dauh gu'nguaaz-sieqv muoc naaic zuqc daic nziouv nyei aqv nor. Yiem lorqc hungh ceix daaih gorngv wuov nyungc meih nyei sieqv muoc naaic zoux haaix nyungc daic nor. M'dauh dorn naaic ninh ceix daaih gorngv, Ov, ninh nyei sieqv muoc aeqv, cuotv domc aeqv, ziangh sin cuotv domc, buoz-zaux haaix ndau hien haaix ndau cuotv domc daaih, ndie-sai ndongc haaix daaih zorc zorc mv longx. Jiez gau naaic se cuotv domc naaic se benx zuqc baengh wuon, mv gaengh maaih ndie ei zorc mv longx ov. Dauh dorn naaic ga'sie ninh nyei muoc naaic gengh cuotv hoc domc, butv hoc baengc naaic gengh se kouv haic nyei. Butv gau baengc yietc sin, ndopv huv orv huv nzengc, zorc mv longx ngaih gau kouv haic ov, cingx daaih daic korv-lienh haic nyei nor. Yiem lorqc hungh aengx hlaax hlaax nyei jatv. M'daaih dongh naaic maah, yie juix daaih dauh buonv sou, jauv da'nyeic buonv sou m'daaih dongh naaic maah. Yie juix da'yietv buonv sou naaic bun meih hiuv duqv lunx mv baac yaac m'daaih haih butv baengc nyei, lunx mv baac yaac m'daaih haih daic nyei. Mbuox meih hiuv duqv oix zuqc ziangh longx yiem longx nyanc hopv longx, oix zuqc fiou longx yiemh gong. Meih ganh mv hiuv duqv hnangv nor. Maaih daaih faam wuov buonv sou aeqv, meih buatc nyaac loqv. Mienh gox mienh haaix dauh yaac mv baac, haaix dauh zungv maaih baengc zingh. Ninh mbuo baengc zingh hiev daaih zorc mv longx, m'daaih zuqc daic nziouv aqv. Naaic se cingx daaih gorngv daaih faam wuov buonv sou dongh naaic aqv. Yie m'daaih juix gaux bun meih buo zeiv sou nyei lorqc. Meih ganh mv hiuv hnangv nor. M'dauh dorn naaic ninh cingx daaih hnamv hnamv aqv, ov, hnangv naaic. Yiem lorqc hungh yaac m'daaih juix gaux buo zeiv sou bun ninh aqv. Aav, ninh se baamh mienh naaic ninh m'daaih mv hiuv, m'daaih mv maaih haaix dauh gorngv mbuox ninh, m'daaih mv hnamv mv cuotv yietc deix nyei. Ih zanc naaiv yiem lorqc hungh gorngv cuotv ninh cingx daaih hiuv duqv hnangv. Mv nzunc naaiv yiem lorqc hungh cingx daaih bun ninh nyei yiemh baeng dorh m'dauh houh saeng dorn naaiv mingh souv jienv naaic, gong pin gingx ga'hlen naaic, longc norm gingx naaic ziux m'dauh dorn nyei zuiz maah. O, daaih se ziux daaih mangc nzoih nzengc, daaih hnangv fih ndaangc wuov dauh ong nor. M'dauh dorn naaic ninh yiem cuotv seix wuov taux ninh daic norm ziangh hoc naaic, m'daaih ziux mangc jienv longx-longx ninh, ninh ndongc haaix nyei mengh baeqc dangh aqv. Liuz aeqv, ziux cuotv buatc m'dauh dorn naaiv, ninh ziangh sei naaic ninh daaih nyanc mbiauh nyiemz oc. Mbiauh orv naaic ninh daaih mv zouv zuoqc, ninh daaih ziangh zuov nyanc mbiauh orv nyiemz. Daaih yiem baeng cingx daaih gorngv mbuox yiem lorqc hungh, m'dauh dorn nyei zuiz naaic se nyanc naaic mbiauh nyiemz. Naaic gaax yiem lorqc hungh hnangv haaix nor deix sienh zuiz nor. Yiem lorqc hungh cingx daaih gorngv hnangv naaic nor, oix zuqc dorh m'dauh dorn naaiv torqv saeng benx mbiauz daaih yiem jienv ga'ndiev kuaaiv. Yietc liuz yietc seix bun mienh zorqv nyanc, zuqc ngaih kouv hnangv naaic nor. Naaic se mv zeiz gorngv yietc seix oc. Bun ninh njiec naaic kuaaiv mingh, yiem jienv mienh zorqv ninh nyanc liuz. Nyanc liuz ninh nyei wuonh mbaeqv yaac m'daaih aengx torqv saeng benx da'nyeic siangx zuqc m'daaih aengx benx mbiauz hnangv. M'daaih ziex cin ziex waanc seix zungv m'daaih hnangv naaic aqv. Bun mienh zorqv nyanc ninh, zorqv nyanc ninh hnangv nor deix daic mingh ziangh, daic mingh ziangh hnangv nor deix kouv nor. Gorngv baac aeqv, naaic yiem baeng daaih zorqv la'buo nyei cang daaih yietc siangx baqv jienv m'dauh dorn nyei sin dorh jienv mingh aqv. M'dauh dorn daaih ngauv ngauv nyei heuc mv baac la'buo daaih nor deix dorh jienv mingh aqv loh. Naaic njiec naaic mingh se la'buo mv haih gorngv haaix dauh tengx duqv aqv, haaix dauh nyei zuiz hnangv haaix nor daaih zuqc ngaih hnangv haaix nor aqv nor. Liuz taux da'faam wuov dauh, maaih dauh mienh jangc mienh, ziangh duqv 40, 50 hnyangx hoc nyei mienh aqv. Gueic jienv naaic njuonv njuonv nyei. Yiem lorqc hungh naaic gaax, meih hiuv duqv meih nyei zuiz aqv fai se? Meih hiuv duqv ndo wuov yie juic sou bun meih nyei hnangv haaix nor yaac fai se? Fai se aengx zuqc yie gorngv bun meih muangx, meih hnangv haaix nor deix juic sou bun meih wuov meih hiuv nyei fai mv hiuv nor? M'dauh mienh jangc mienh naaic ninh daaih gorngv, O, tov zuiz yiem lorqc hungh aqv. Naaic ninh daaih hiuv duqv ninh nyei zuiz nyei. Yiem lorqc hungh juic sou bun ninh hnangv nor, ninh zungv yaac m'daaih hiuv duqv nyei. Mv zuqc gorngv aqv, tov yiem lorqc hungh se sienh zuiz bun ninh heng deix hnangv. Ninh hiuv duqv ninh nyei zuiz nyei aqv nor. Yiem lorqc hungh gorngv se naaiv meih njiec naaiv daaih se mv maaih haaix dauh tengx duqv meih. Meih nyei zuiz heng nor, yaac m'daaih zuqc ngaih heng, zuiz hiev m'daaih zuqc ngaih hiev hnangv. Mv maaih haaix dauh se gorngv tengx meih sienh duqv heng fai sienh duqv hiev oc. Gorngv baac aeqv, yiem lorqc hungh cingx daaih heuc ninh nyei yiem baeng naaic dorh dauh mienh jangc mienh mingh ndau ziux norm gong pin bingx gingx naaic. O, ziux buatc naaiv, m'daaih mienh jangc mienh naaic ninh ziangh seix se daaih yietc seix naaic ninh daix dungz daix yungh daix jai maaic maah. Yiem lorqc hungh cingx daaih gorngv wuov, m'dauh mienh naaic ziangh seix ninh daix liuz 500 dauh dungz daic, daix liuz aeqv, 300 dauh yungh daic, daix liuz 800 norm jai daic. Naaic se ninh daix daic daaih dorh mingh hiaangv maaic bun mienh, ninh yaac duqv zinh nyaanh longc aqv. Yiem lorqc hungh cingx daaih gorngv nyei se, meih nyei zuiz hnangv naaic hieh haic aqv. Meih daix liuz 500 dauh dungz nor se bun meih torqv saeng benx 500 seix, ziangh benx dungz daaih. 500 seix naaic se benx zuqc 500 siangx daic mingh, cingx daaih aengx torqv saeng benx dungz. Daaih hnangv nor deix guinh jienv duqv 500 siang 500 seix. Liuz aengx oix zuqc torqv saeng benx 300 seix nyei yungh daaih. Daaih zuqc ziangh benx yungh wuov, ninh zoux mienh hnangv haaix nor, zoux yungh hnangv haaix nor aeqv, ninh daaih zuqc daic mingh torqv saeng benx yungh daaih, mienh yaac m'daaih dorh ninh mingh zoux hnangv haaix nor aeqv. O, se bun ninh torqv saeng benx yungh daaih, bun mienh baangh nangh maeqv ninh nyei ndopv ndau haaix nor. Naaic ninh daix 800 norm jai, se oix zuqc bun ninh torqv saeng benx 800 seix zoux jai. M'dauh m'jangc dorn naaic ninh daaih gueic jienv naaic gorngv, naaic ganh daaih yiem hungh. Wuov naaic se mienh ganh oix nyanc saeng-kuv nyei orv, ninh cingx daaih daix maaic bun mienh hnangv. Hnangv naaic se mienh nyanc m'buoqv saeng-kuv nyei orv naaic, m'buoqv mienh naaic se oix zuqc ngaih zuiz gan jienv ninh nor. Yiem lorqc hungh cingx daaih gorngv, wuov mienh nyanc meih cingx daaih daix maaic. Dorh naaiv meih njiec daaih sienh zuiz aqv. Meih hiuv duqv zuiz meih zungv aengx oix nzaeng. Hnangv naaic se aengx bun meih maaih zuiz, aengx tim jienv zuiz nor. Mv nzunc siangx naaiv bun meih benx deix saeng-kuv jauv nzengc m'buoqv yiem gong naaic mingh. Wuov nzunc siangx aeqv, bun meih torqv saeng daaih benx mienh mv baac aeqv, weic a'jang naaic gorngv faaux gorngv njiec meih zungv hiuv duqv meih nyei zuiz nzengc. Bun meih tim jienv zuiz, mv siangx naaiv meih torqv saeng benx duqv mienh daaih, meih nyei maengc zuqc siouc kouv, mv haih duqv se butv zoih fai njien-youh baengh orn, bun meih zuqc ngaih kouv jienv hnangv nor. Gorngv baac aeqv, naaic yiem baeng daaih zorqv la'buo nyei cang, yietc siangx baqv jienv dauh m'jangc mienh nyei sin naaic yiem nqa'haav baqv taux tong gu'nyuoz ga'sie mingh, dorh jienv mingh an jienv la'buo nyei ga'ndiev yiem loh naaic mingh sienh zuiz aqv loh. Liuz aeqv, taux nqa'haav mv deix naaiv se yiem lorqc hungh gorngv se naaic mv deix naaic mv deix mv zuqc naaic aqv. M'daaih gunv yietc siangx dorh naaic norm gong-pin gingx naaic mingh ziux hnangv, mangc haaix dauh nyei zuiz hnangv haaix nor aeqv, m'daaih zuqc sienh jienv, m'daaih zuqc wuotc jienv zuiz mingh hnangv naaic hnangv nor. M'daaih yiem baeng cingx daaih dorh dauh m'jangc dorn mingh ziux deix gingx naaic. Yo, buatc dauh m'jangc dorn naaic, ziangh seix naaic ninh daaih zoux zaqc baeng, mingh caangh nyanc, mingh haeqv nyanc, caangh mienh nyei zinh nyaanh. M'daaih yiem baeng naaic cingx daaih naaic gaax, m'daaih yiem lorqc hungh se hnangv haaix nor sienh zuiz m'dauh mienh naaiv nor. Yiem lorqc hungh cingx daaih gorngv, ov, naaic ninh ziangh seix ninh nyei mingh caangh mienh zorqv mienh nyei nyanc hnangv naaic nyungc se oix zuqc daic seix mingh bun ninh torqv saeng benx 500 seix yungh daaih bun mienh maeqv ninh nyei ndopv, baengh nangh maeqv, baangh nangh maeqv ninh nyei ndopv, bun ninh zuqc ngaih kouv hnangv naaic nor. Gorngv baac ninh nyei yiem baeng naaic yaac m'daaih dorh jienv cang, daaih taux daaih aengx baqv jienv m'dauh mienh dorh jienv mingh aqv. Aengx maaih dauh la'buo zorqv la'buo nyei gong-pin gingx naaic ziux cuotv daaih. O, dauh mienh naaic ziangh seix aqv, tamh biangh jauv hlo haic nyei. Kungx nor oix hnamv mingh ciouv mienh nyei auv, mingh nduov mienh nyei auv jauv ninh nziaauc hnangv. Naaic deix yiem baeng cingx daaih gorngv mbuox yiem lorqc hungh. Naaic gaax yiem lorqc hungh hnangv haaix nor sienh zuiz, hnangv nor wuotc zuiz. Yiem lorqc hungh gorngv, o, ziangh seix naaic ninh mingh gan mienh nyei auv nziaauc, bingx jienv nduov mienh nyei auv jauv ninh nziaauc hnangv naaic nor, mbuo gunv dorh njiec naaiv ga'njiec ga'ndiev yiem gen nyei loh naaiv daaih wuonx jienv. Cin ninh nduoh doic m'daaih mv bun ninh mingh torqv saeng aqv. Daaih wuonx jienv bun ninh siouc kouv siouc ngaih yiem naaic. wuonx jienv naaic loh naaic se jorm haic ndorm muonz, m'daaih buov jienv douz, haaix zanc zuqc yaac m'daaih hnangv yiem jienv ndau wuov douz-nzauc gu'nyuoz nor, yiem jienv ndau wuov domh douz gu'nyuoz nor, daaih zanc zuqc zuqc douz buov jienv, qam jienv wuov ndau ndiouh. Naaic ndiouh naaic se maaih jienv nqimv, mv baac jaiv nzengc liuz houc daaih bun ninh qam jienv naaic. O, daaih yiem naaic zuqc ngaih kouv luotc zuiz aqv. Daaih mv bun torqv saeng aqv nor. Liuz aengx taux ganh dauh nyei, la'buo aengx longc naaic gong pin gingx aengx ziux cuotv daaih. O, dauh mienh naaic se ziangh seix naaic ninh jien kangv oix jauv ninh nyei diex maac nzaeng jaax. Ninh mv fu-sux ninh nyei domh mienh. Domh mienh dorh duqv ninh ndongc haaix nyei longx, goux duqv ninh ndongc haaix nyei kouv, dorh duqv ninh hlo daaih mv baac aeqv, taux ziangh hoc ninh hlo aqv, ninh nyei domh mienh gox aqv, ninh nyei domh mienh butv baengc daaih, ninh yaac mv goux ninh nyei domh mienh. Ninh yaac mv korv-lienh ninh nyei domh mienh nyei, bun ninh nyei domh mienh doh doh naaic naanc nyei hnangv nor deix hnangv. Guangc jienv ninh nyei domh mienh wuov ndau ndongc haaix nyei kouv. M'deix yiem baeng cingx daaih naaic gaax yiem lorqc hungh wuov, ih zanc naaic hnangv haaix nor deix dorh mingh wuotc zuiz nor. Yiem lorqc hungh cingx daaih gorngv, O, dauh mienh naaiv, naaic se dorh njiec ga'ndiev loh mingh wuonx jienv. Hnoi-hnoi mouc muonz bun ndau wuov nyei mba'linc jaam, bun mba'linc douz jaam, bun ninh siouc ngaih siouc kouv yiem naaic hnangv naaic nyei. Gorngv baac aeqv, yiem baeng yaac m'daaih zorqv la'buo nyei cang naaic baqv jienv m'dauh mienh nyei sei dorh jienv njiec loh, dorh njiec ga'ndiev naaic loh mingh wuonx jienv, bun mba'linc douz daaih nor njapc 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 nyei jaam, daaih nor siouc mun siouc ngaih siouc kouv aqv. Naaic se gorngv gouv hnangv naaic. Haiz mienh gorngv gouv hnangv naaic hnangv, mbuo yaac zuotc jienv daaih gorngv an naaiv bun mbuo mienh muoz muangx haaix nziaauc. Ging se maaih hnangv naaic fai se mv maaih mbuo yaac mv hiuv, mbuo yaac mv duqv buatc ndau wuov. Haiz mienh gorngv se mbuo zuotc jienv gorngv hnangv. Gorngv daaih an jienv naaiv mbuo mienh muoz muangx haaix nziaauc hnangv oc. Haaix nor dorngx mbuo muangx duqv zuqc nor mbuo yaac muangx. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Mbuo mienh muoz aengx zipv muangx da'nyeic diuh gouv yiem ganh norm video, yiem naaiv qorng oc. Naaiv qorng naaiv se maaih ganh diuh gouv camv nyei. Laengz zingh camv oc mbuo mienh muoz yiem longx baengh orn.